Majestueux et surtout très dangereux, je vous propose de découvrir aujourd'hui les différents dragons visibles dans House of the Dragon. Accrochez-vous et Dracarys. Nous allons commencer avec les dragons en possession des membres de la famille Targaryen. Et ouvrant le bal avec une surprise, Balerion la Terreur Noire. Pour ceux qui ne savent pas qui est Balerion, c'est le crâne de dragon que vous voyez juste derrière le roi Viserys et Rhaenyra. Et oui, Balerion la Terreur Noire, le dragon avec lequel Aegon le Conquérant a fait la conquête de Westeros, fut le dragon d'un des personnages auxquels on pouvait le moins s'y attendre, le roi Viserys Targaryen. Plus grand dragon que Westeros ait connu, on dit que ses dents étaient aussi longues que des épées et sa mâchoire assez grande pour avaler un éléphant entier.